Giovedì 23 settembre, lo sfondamento. Giovedì 23 settembre, il prefetto della provincia di Napoli, eccellenza sovrana, vista la... Chi sia ancora capace di vedere qualcosa. Ordina, primo, è costituita una zona militare di sicurezza entro la quale è vietata ogni circolazione, transito e sosta. Un vicino che può riuscire mo? Semplice, no? Chi sta adesso sperando un prefetto fascista. Ah. Siccome si sono arrubati pure solo, e non ce l'hanno fatto più, ma no, ma pensano, si consumano le scarpe e non si possono accucciare. Secondo, la zona di sicurezza è compresa nell'ambito dei 300 metri dal litorale di tutta la provincia. Per quanto riguarda la città di Napoli, sono compresi nella zona militare tutti i caseggiati della via Posillipo, Prospicienti, Capo Posillipo, Palazzo Romano Vergine. Mi è sentito adesso dire? Ma che innamorata, ma non c'è una poca per possibile che ti usa a fare. Fortuna per noi che si è sposata e te rimane a casa. E non abbiamo bisogno di coppa montagna. Oggi pure questa è proibita. Sono compresi tutti i caseggiati a sud del Parco San Lazzaro, San Antonio a Posillipo, Piazza Vitirotta, via Cuba via Croce Rossa, Vico Cuba, Santa Maria Neri, Vico Barretta, San Giuseppe Agnana, Santa Maria del Porto. Semplice, no, non nasce più andare a casa. E poi se meglio così. Via Santa Teresa Chiara, via Embriani, via Montardieri, Piazza dei Martiri, via Chiara, Piazza Trieste Trento, via San Carlo, Piazza Municipio, via Medina. Sì, sì. Tu davi a ridere, ma lui ti macina in la casa, io a lo faccio in bici, non voglio vedere come faccio in bici e tu sai. Disgraziato prefetto, ma chi ci crederesti? Ma che mi palazzo è da coppa faccia. Voi avete ragione, non sono un professore, ci manovra! Se no, non si cambia più! Allora, sta sola! Non ti muovere a ca, ribotta la strada sta, oh, appunto, ti fanno il professore. Gli allanco con maestra, della moglie, della capa fresca, e Via Domenico San Felice, Piazza della Borsa, Corso Umberto I, Piazza di Valore, via Martiri, via Savarese, stazione Circoscriviale, via Cosenza, via Capasso, via Pacinotti e così continuando la linea per una distanza di 300 metri della litoranea e comprendente. State State solo, state fermo, state cuete, lascia stare, lascia fare. E questo sono, sai, dice, salva poi alla gnetta quando le cose vanno come vogliono. Allora mica se ci muoviamo noi è pure colpa nostra. Vicino, tu tieni ragione, ma si t'arresta, io non faccio. Perché essere sempre tu a te mettere in mezzo? Tutti gli abitanti e detentori di alloggi pubblici e privati, uffici, magazzini ed esercizi compresi nella zona militare di sicurezza debbono Fammi capire che dice. Sgomberare senza eccezione entro le ore 20 di domani 24 novembre mesi. Vicino, ma vogliamo. Ma quando mai su accidenza lo suo proprio lo so che l'ha portato qualcosa. Non ti preoccupare, noi castammo è caro marito, ma adesso sua eccellenza a sfrattarci, sì, se ne è capace. Quarto, coloro che saranno volti dai servizi di polizia, italiani e Germania, in contravvenzione saranno fatti segno al fuoco delle armi, salvo le altre sanzioni delle leggi di guerra. Vicino, senta assuntatore, vanno a passare le cacciottola a tutti i marcelli che mi ha fatta un male. Perché si volesse ma stare un poco con loro finché non troviamo nata a casa. Sì, ma mo si è fatto tardi, sono quasi l'8, ma come ce lo copri fuoco? Ci vado domani mattina. Venerdì 24 settembre, i rastrellamenti. Thank you.